Obat batuk untuk bayi yang aman dikonsumsi. Pemberian obat batuk untuk bayi tidak boleh sembarangan. Obat batuk yang dijual bebas jelas dilarang untuk dikonsumsi bayi Anda. Berikut beberapa obat batuk untuk bayi yang aman diberikan untuk buah hati Anda. Batuk pada bayi atau anak-anak terjadi ketika tenggorokan, trakea, atau bagian dalam pada paru-paru mengalami iritasi atau bahkan infeksi. Batuk merupakan cara tubuh melindungi diri dan merupakan reaksi normal dalam rangka membersihkan lendir dari saluran napas. Umumnya, batuk pada bayi merupakan gejala infeksi sejenis virus flu biasa dan akan mereda dengan sendirinya setelah 2 minggu. Namun jangan anggap remeh, Bunda perlu mengetahui jenis dan penyebab serta obat batuk untuk bayi yang aman diberikan. Batuk terdiri dari 2 jenis yakni batuk kering dan batuk basah. Batuk pada bayi juga bisa disertai dengan gejala-gejala lain, seperti demam, radang tenggorokan, mata merah, hidung tersumbat, tidak nafsu makan, dan rewel. Selain itu, bisa muncul bengkak pada kelenjar getah bening di bagian bawah lengan, leher, atau di bagian belakang kepala. Bayi di bawah usia 4 bulan biasanya hanya akan mengalami batuk ringan. Namun jika batuk yang terjadi terlalu sering itu berarti pertanda serius. Nah, jika sudah demikian, Bunda perlu cermat dalam menangani serta memberikan obat batuk untuk bayi Anda. Badan Regulasi Obat dan Makanan Amerika Serikat bahkan tidak merekomendasikan obat batuk yang dijual bebas tersebut untuk diberikan kepada si kecil di bawah 2 tahun, karena obat tersebut bisa saja memiliki efek samping yang serius dan berpotensi mengancam nyawa buah hati Anda. Obat batuk untuk bayi yang aman diberikan. Terdapat beragam cara sederhana untuk menangani batuk pada bayi. Salah satunya dengan memberikan lebih banyak asupan ASI yang berguna untuk membantu tubuh bayi melawan infeksi. Pemberian obat batuk untuk bayi juga dapat membantu mengatasi batuknya. Adapun obat yang dapat diberikan pada saat si kecil batuk antara lain parasetamol anak. Bunda dapat memberikan parasetamol sebagai obat untuk bayi dengan ketentuan si kecil sudah berusia 2 bulan atau ia dilahirkan setelah usia kehamilan 37 minggu dan beratnya lebih dari 4 kilogram. Parasetamol bisa meredakan demam dan nyeri, namun tidak meringankan pembengkakan dan radang. Parasetamol cenderung lebih aman untuk perut bayi Anda daripada ibuprofen. Jadi Bunda tidak perlu memberikannya dengan makanan. Takaran pemberian parasetamol yang tepat diberikan adalah setiap 4 jam sampai 6 jam sekali, dan tidak lebih dari 4 kali dalam jangka waktu 24 jam. Jika bayi Anda juga minum obat lain, pastikan tidak mengandung parasetamol juga. Pastikan untuk selalu mematuhi anjuran dosis yang diberikan. Ibuprofen anak. Ibuprofen khusus untuk anak juga dapat menjadi obat batuk untuk bayi Anda. Bunda dapat memberikan obat ini ketika si kecil sudah berumur 3 bulan atau beratnya setidaknya 5 kilogram. Ibuprofen dapat mengurangi demam, nyeri tubuh, rasa sakit, dan mengurangi peradangan. Ibuprofen cenderung sedikit lebih kuat daripada parasetamol. Berikan ibuprofen tidak lebih dari 3 dosis dalam jangka waktu 24 jam, dan jarak waktunya tidak kurang dari 6 jam. Salah satu kelemahan dari ibuprofen adalah dapat mengiritasi perut bayi Anda jika tidak diberikan secara tepat, terutama jika bayi Anda tidak makan dengan baik. Jadi, disarankan untuk memberikannya dengan makanan salin drop. Larutan tetes salin bisa digunakan untuk mengencerkan lendir yang kental, sehingga mudah untuk dikeluarkan dan melegakan pernapasan bayi. Teteskan larutan salin ke lubang hidung bayi, lalu hisap lendir dengan menggunakan alat hisap lendir, bola karet penghisap lendir, untuk membuang lendir yang banyak.
Larutan salin bisa dibeli di apotek. Larutan salin juga bisa digunakan untuk melembabkan jalan napas karena udara yang terlalu kering. Selalu baca kemasan obat dan jangan ragu untuk berkonsultasi pada dokter sebelum memberikan obat apapun kepada anak Anda demi mendapatkan dosis dan aturan pakai yang tepat. Selain pemberian obat batuk untuk bayi, batuk juga bisa diatasi dengan langkah-langkah sederhana berikut ini. Madu. Madu merupakan bahan yang disarankan bagi anak-anak untuk meringankan sakit tenggorokan dan memudahkan batuk. Bunda bisa memberikan madu setengah sendok teh atau 2-5 ml sebelum tidur. Madu hanya disarankan pada anak yang sudah berusia yang lebih dari 1 tahun. Hindari memberikan madu karena dapat menyebabkan botulisme, keracunan akibat bakteri Clostridium botulinum pada bayi. Ketahui juga lebih lanjut tentang akibat memberikan madu ke bayi berusia di bawah 1 tahun. Istirahat cukup. Jika si kecil terserang batuk, Bunda bisa menangani kondisi tersebut dengan memastikan si kecil mendapatkan waktu istirahat yang cukup. Salah satu cara memanfaatkan waktu istirahat yang baik untuk tubuh adalah dengan membiarkan si kecil tidur sebanyak yang mereka inginkan. Perbanyak asupan cairan. Memperbanyak cairan dapat mengurangi lendir dan membuat saluran pernapasan lebih lancar. Untuk bayi berusia 3 bulan hingga 1 tahun dapat diberikan air hangat atau jus apel dengan dosis 5-15 ml sebanyak 4 kali sehari. Untuk bayi usia di bawah 6 bulan, disarankan hanya minum ASI atau susu formula. Untuk bayi usia di bawah 3 bulan disarankan untuk segera menemui dokter jika terserang batuk. Angkat kepala bayi. Sama halnya dengan orang dewasa, meninggikan bantal saat tidur juga dapat membantu memudahkan bernapas ketika mengalami batuk pilek. Sebagaimana penanganan batuk pada anak, bayi juga dapat memanfaatkan uap panas dalam ruangan untuk membantu melegakan saluran pernapasannya. Pastikan Anda menjaga bayi saat menghirup uap agar tidak terluka. Meski seringkali bukan pertanda buruk, Bunda harus tetap cermat ketika si kecil terserang batuk. Jika obat batuk untuk bayi di atas tidak membantu atau timbul gejala-gejala lain yang mungkin membahayakan, segera hubungi dokter atau fasilitas kesehatan terdekat untuk mendapatkan bantuan medis. Jangan lupa subscribe Info Sehat.